Nagaagian para sa anon kung ni Kristo adahay mo. Kada bag-o nga aga may bag-o nga paglaom, at tubangan mo nga may kalipay nga magdayaw ka iya. Hiyaan suok mo nga sangkay marikon nga sarandigan. Hiya haatong nagsasaad na dili kita niya bayaan. Lalara bag-o nga aga, lalalara bag-o nga paglaom, laralara bag-o nga aga, lalalara bag-o nga paglaom. Nagaagian kagabihon pag-abothan kaagahon. Nagaagian para sa anon kung ni Kristo adahay mo. Kada bag-o nga aga may bag-o nga paglaom, at tubangan mo nga may kalipay nga magdayaw ka iya. Hiyaan suok mo nga sangkay marikon nga sarandigan. Hiya haato nagsasaad na diri kita niya bayaan. Lalara bag-o nga aga, lalalara bag-o nga paglaom, lalara bag-o nga aga, lalalara bag-o nga paglaom, lalara bag-o nga aga, lalara.
han mga tambulig mo, nganhan grasya nga sadang hakaluyahan ko. Kada adlaw, o Jesus, hatanan nga dapit, ang grasya mo ang nakikita ko. Sadang ang grasya mo, han panginginahanglan han tao, ang gugma nga hatag, bisan san o di malupad, magpuri man ang katawhan, ang grasya mo pirmi sadang, angay gudla makilala kahan tanan. Pirmi ako nalaong ang mga ginsaad mo, kay kaupod ka di na mahadlok pa. Babatunon ang Diyos ang mga problema mo, pati hingyapan kasing-kasing ko. Sadang ang grasya mo, ang panginginahanglan ang tao, ang gugma nga hatag, bisan san o di malupad, magpuri man ang katawhan, ang grasya mo pirmi sadang, angay gudla makilala kahan tanan. Sadang ang grasya mo, han panginginahanglan ang tao, ang gugma nga hatag, bisan san o di malupad, magpuri man ang katawhan, ang grasya mo pirmi sadang, angay gudla makilala kahan tanan, angay gudla makilala kahan tanan. Mapapara akon paghigugma, bisan pa kung kumain ka, diri gud mabaya, hakada kakatuan akon kaupod mo pirmi, pirmi, ako an imo kaupod pirmi, pirmi, akon kaupod mo. Kada problema malalauman mo.
magmamang no pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod pirmi. Ako ang kaupod mo. Hakada problema malalauman mo. May ada daw la iba, haim na higugma, nga sugadhan Ginoo, ginbuhat haimo, nga tanan hingalimting, nga daop na yana, pirmi. Ako ang imo kaupod pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod pirmi. Hello. Hello mga payagabi aton nga tanan. Welcome. Ana atong programa. Mga kasangkayan. Hinauton tangada kita maupay nga kahimtangan aton mga kinabuhi. Wala-ton-laton natin mga kasangkayan, mga kabuktuan. Bisan pa man kung hain ka, hinunumduman ko. Bisan pa kung nalakat ka, Okay, welcome at mga kasangkayan. Lourdes Martinez, yan ka Nelsa, good evening. Kanate Marta Lonsaga, Mawis, kay Kuya Jojo Lonsaga. Ate Eva Constantino, good evening, aton nga tanan. Ate Sara Galyaron, maupay nga gabi. Kay Ate Veronica Valera, maupay nga gabi, aton nga tanan. Bisan pa kung kumain ka, dirigod mabaya. Pwede natin i-share it aton programa nga ito aton mga sangkaya. Dahil umos iton share, i-copy iton link, yan i-send nga ito ira mga timeline. Ako ang imo kaupod pirmi, pirmi. Akong kaupod mo, pirmi. Akong kaupod mo. Akada problema malalauman mo. Maupay nga gabi ha aton nga tanan. Good evening everyone. Ang akong paghigugma amon magmamang Maupay nga gabi. pirmi. Maupay nga gabi hayo mga kasangkayan. Ang imo kaupod Maupay nga gabi nga na dinaluwat kita hanatong programa ang batunhan imo problema. Today is Monday Yes. and the last Monday of the year 2020. Hakada problema Okay. Production juga Ate Beck. Ang batunhan imo problema. Paramdang nga nagahatag in mga sagton para hakinabuhi. Ikaw ba nabubukatan tungod hin problema? Sangkay, ini nga programa para gudla haim. Ang batunhan imo problema. Nadangat tayo tagsa nga panimalay kada alas 9 nagtuwa